The first force is gravitational force. We all know gravitational force क्या है, हमने अपने previous classes में पढ़ा है इसके बारे में. So gravitational force is a force which comes into picture when two objects having some mass they are placed near to each other. That means दो objects जिनका कुछ mass है उन्हें अगर एक दूसरे के पास रखा जाएगा तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं. That means एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाएगा और जो फोर्स होगी इट विल बी अट्रैक्टिव इन नेचर. सिमिलरली जो दूसरा ऑब्जेक्ट है इट विल ऑल्सो अट्रैक्ट द फर्स्ट ऑब्जेक्ट विद द सेम फोर्स एंड इट इज गिवन बाय द फॉर्मूला F is equal to G m1 m2 by r square. It was given by Newton. This force is inversely proportional to r square where r is the distance between the two objects.